20-тәи ашықәс азыҳәан даара ҳҭагылазаашьа цәгьахеит, избан акәзар, арахь ачымазара ҿка иҟалаз акы, ҩба аекономикагьы иԥсыҽхеит, убри афинансирование ҳус иҟаҳҵалоз ҳаангылар акәхеит, ашықәс дуӡӡа акымзаргьы иҟаҳамҵаӡеит, иара са схала сакәым, иара аҟазара иалахәу рызегьы рус раанкылан. 21-тәи ашықәс азыҳәан сгәы иаанагоит, афильм ҭысхраны сыҟоуп, асценари ҟаҵоуп, арежиссиортә разработкагьы ҟаҵоуп, рызегьы агәыԥгьы хианы иҟоуп. Акызаҵәык афинансқәа нас абиуџьет иалаҳҵеит, сынтәа сгәыӷуеит, иара афильм ҭаҳхп ҳәа. Аиҭагамҭа макьана, аиҭагамҭа ани афильм. Сара усоуп сшыҟоу, акы санаҿу, даҽакы сзалагаӡом, акы аҵыхәанӡа ицқьаны ианыҟауҵалак, нас иԥкаауа убас егьи ус салагоит. Ҳәара аҭахума, уажәы иҿыцны амультфильмуп, иара аишьҭагылашьа зцу асахьаркыратә фильм, амультфильм, асахьаркыратә фильм, мультфильм убасоуп изеиҭаҳго. Абыржәы аочеред аҟны иҟоуп амультфильм. Бзиак сзыԥшаар, аԥсуа бжьы хаҵаны иҟаҳҵоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, шәгәырӷьа-шәччо Анцәа шәҟаиҵааит, ҳажәлар зегьы. Убас еиԥш агәамч ҳауааит аԥсуара ныҟәҳгаратәы, аԥсуара, аԥсуа бызшәа ҳмырӡратәы. Избан акәзар, ҳәара аҭахума, аурыс бызшәа бызшәа бзиоуп, избан акәзар, уи жәлар рыбжьаратәи бызшәоуп, аекономика бызшәоуп, ахәҳахәҭра бызшәоуп. Аха ахәҳахәҭреи аԥсуа бызшәеи еинаалаӡом. Ну, иаҳҳәап, ижәбахьазар акәхап, автобусқәа, иаҳҳәап, ақалақьи ақыҭаҿы ибжьами, амашьына рныҟәцаҩ аԥсхәы зқәу ԥсышәала дцәажәоит, ҳәара аҭахума, ипассажирцәа ԥсышәала драцәажәоит. Драцәажәоит, аха ани ахәԥса алхра ианааигәахалак, уи урысшәалоуп ишиҳәо: «Платите за проезд». Убригьы удырратә иҟоуп. Убас даҽа хҭысгьы даара интересуп. Зны аџьармыкьа аҟны снеит, ашә аасхәоит ҳәа. Аџьармыкьа аҟны снеит. Сҳәеит, бышә зыԥсеи сҳәан. Лара урысшәала 400 рублей лҳәеит. Сара ԥсышәала, иҟалеи бара, ашә аҳәома, ашә убас ахә цәгьаны сҳәан. А что нам делать, мы сами покупаем. Сара ԥсышәала слацәажәоит, лара урысшәала. Сара ԥсышәала, ибзиагәышьоуп сҳәеит, нас ашә аҳәозар, ашә абжак сазызҩыроуп. Кьылабжак сыҭ ҳәа ласҳәеит. Иаасылҭеит, иансылҭоз, даҽа ԥҳәызбазшәа дааҟалеит иаразнак, ихааны ишәфаат, лҳәеит ԥсышәала. Изхысҳәаауа, абри ихааны ишәфаат ҳахьчаратәы Анцәа иҟаиҵаат. Насгьы исҭаху, ҳаиҳабыра Анцәа иныҳәаат, иахьа иҟоума, уаҵәы иааираны иҟоу роума, иаҳҭаху еилыркаауа, дара ирҭаху ҳара еилаҳкаауа Анцәа иҟаиҵаат, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит.